Selamat hari Minggu paonopon dung Trinitatis dihita saluhutna. Tapuji matuhata marhite buku ED HKBP nomor 10 sada ayat sada dor di ayat 2 ahama ende honoku. Mar hite-hite goar ni debata ama. Dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dot goar ni tod di porbadia na tuma palangit do tano on. Amen. Nunga tibuhian di ida rohaku Jahoba. Ninna ibana do. Haholongon saliling-liling na hubahen makaholongi ho. Dibaheni hutaiti ho marhite-hite dengan basa. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Amanami saleleng nilelengna. Asini rohamdo na mangaramoti hami sian nasai laun rasi rasa nuain. Jala asini rohamdo na mangalehon barita na uli gabe hanguluan nami. Saya si maroham, saya buhai marohanami, jala lehon todim na badiai. Asa huatu si hami sudi panugunugum dohot pambahenanmu na balgai. Paian mahatam di bagasan rohanami. Asa mardame jala sonang hami, jala ibaru rohanami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret dehita sian buku ED HKBP nomor 202 ayat sada tabba 5 hu haholongi ho gogoku.
Pangihon ma patik ni debata di parmingguota sadarion. Imana tersurat di buku 5 Musa 10 ayat 12. Songonon ma hatana. Nuaing pe ale Israel. Ahado na pinangido ni dia Jahoba debatam sian po. Da asal marhabiaran ho tu Jahoba debatam. Jala marparange ho disaluhut dalanna. Hut maroha haholongon mida ibana. Dohot mangaloi Jahoba. Debatam sian nasa roham. Dohot sian nasa ateatem. Ido sahatna. Atong rap mangido gugu mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargugoi mahami, mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Maret de mahita sian buku ede nomor 420 ayat sadaro di 2 naro borngin nai. Tatopo tima dosata martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalana badia. Amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu jolum. Uhihala hami rikot doa sini roham. Disalut hami halak pardosa. Alanido umbahen naho paserep hami diri nami sadarion di jolum. Jala hupar hatopot hami. Tung na jot do hami manibil sian akadalan munda badia. Songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian jolum. Alan di dosa nami. Aidang di halomon roham hamatean ni aka pardosa. Alai hamu bawa ni rohana do lomo ni roham. Asa manggulu. Sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalasion nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot asini roham dihami, marhite-hite panindangion do hagogoon niton di perbadia, asa tarapul situ tu rohanami majouho, asa patun, tigor, jala daulat tami marang perlaho, bahen hasangapon di guar munabadiai. Amin. Tabigi mabaga bagani debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songono dohata ni Tuhan Jahoba. Nunga diarsaki ho ahu marhite sian akadosam. Jalan nunga dilojai ho ahu marhite sian aka hajahatonu. Au tutu. Au sadiri manalese ya aka panglausium. Alani hadir yoku. Dang behu paingot-ingot aka dosam. Hasangapon ma di debatana di kijang. Amin.
Tapuji Tuhata marite buku ede nomor 260 ayat sada holan Yesus do hubahet. Jesus tahu bandung aku, ibana pasanang kona, bonsai tentang tilakaku, walaraku Jesus walaraku Jesus Hata ni debata turpuk epistel di minggu pa onopon dung Trinitatis sadarion, imana tersurat di Kolosie 2 ayat 6 sahat ro di ayat 10 sia. Songonom madidok. Ope songon pajak konon muna kerdi Kristus Yesus Tuhani. Songoni mahamu marparange di bagasan ibana. Gabe marurat jalapina uli-uli mahamu di bagasan ibana, togu hamar haporseaun, obar tunania jarhon tuhamuna, lumobi mahamu marroha mauliate. Jaga mahamu, sotong diago de bahamu marhiti-hiti hata bisuk-bisuk, dot hata lesem nasomar ipola, hobar tu tona-tona di jolma, mangihuton sia-sia ni hasianganon, dada mangihuton Kristus. Ai di bagasan ibana do maringanan sabdok ko ni hadibataon marupahon daging. Di bagasan ibana sahat nang tuhamu hagugok nai. Ibana do ulu ni nasa hamuliaon dohot panggonggomion. Laos di bagasan ibana do hamu tersunat, dada binahe ni tangan, lau mananggal pamatang namar dagingon, ibaheni parsunaton nasian Kristus hidup. Ay rap tartanam do hamu dohot ibana, dinatardidi hamu. Laos di bagasan ibana do rap hamu di pahehe, dinagabi porsia hamu di hagogoon ni debata, na pahehion ibana sian akka namate. Asahamu nang mate di bagasan akka pangalosyon do di bagasan sibuk na sotarsunati, rapon ibana do hamu di pahehe, inasinesanai nasa pangalosyota. Di sisa do surat tangan ni nadopak hita, ima akapatik na maralohon hita, di padao doi, di lohoton tu silangi. Dipupusi do akka muliaon do panggonggomion, patar do dipatot turhun hon nasida, dipaebakon do nasida natalui. Ope, unang madiuhumi halak hamu, siala si panganon manang si inumon, manang siala pesta, manang poltak ni bulan, manang ala ni ari sabat pe. Halinu ni akka naneng rodoi, alai Kristus ido napuna badan. Tung unang mahamu dilesan-lesani halak, nagiot paula-ula naserep, jala sumoba aka suru-suruan, di tengah-tengah hondo nani idana di bagasa todina, pinarbundang ni roha-roha ni dagingna. Alai dang di parsigatungi ului, aisiani lammagodang, marguru tu debata sadok pamatangi, nani rupan jala pinadomu-domu ni akka urat do ihot-ihot. Ido sahatna, martua do angka na tumangihon hatani debata, jala na opepsa. Amin. Marede hita sian buku ede HKBP nomor 760 ayat sada tabatolu Yesus do ali-aliku.
hati dakon maha porsiotai, songon nahina tidakon ni dongata saha porseon di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu na suatu dosan na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba, na sasadai. Imana tinubuan si Maria na gabe-gabean sianton di perbadia, andoran soha bubuhan. Ido tuhata na tumon na bernit di pangumuman ni silatus. Nama terbajo do ibana di hopinar silang, na tua tu banua toru ding ditanom, na mulak mangulu di ari patoluhon, nama naik tu surgo, la hundul tu siamu ni di bata Jahoba amanai, pargogo na sora. Sima ibana apa mamulak surgo tetanoon, mangulu halak na mangulu dot namate. Au porsia di tondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangolu sogot daging di halak nong mate, dohot di hanggoluan nasora suda. Amin. Maret dehitas yang buku Ede HKBP nomor 150 ayat sada rodi ayat 2 dan au napuna au. Selamat hari Minggu madihita saluhutna martangiang mahita. Dami di debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima mangaramuti ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Dihamuna dongan na hinahulungan di bagasan guarni Tuhan Yesus. Selamat hari Minggu madihita. Barita nauli di minggu paupat todung Trinitatis. Dienet do barita nauli sian panurang Hosea. Bidusada. Mamuka maisan ayat 2 sahat rodi ayat sia. Om mahatani debata nama bohali ngoluni partodiota. Mula ni hatani Jehovah marhite-hite si Hosea. Ninna Jehovah matu si Hosea. Laho maho. Buat masada boru-boru si babi jalang. Dohotaka tubuni si babi jalang. Ai sai didak dati. Isi nitano ido. Marmainan marbalik sian Jehovah. Jadilah maibana. Jala dibuat ma si Gomer. Boru ni si diblaim. Gabi-gabi mana sida. Jala ditubuhon di ibana sada anak. Dungi didok Jehovah matu ibana. Joma guarna si Jezreel.
Ai otik nari merlulu mau di akka utang mudar ni si Jisrael. Tu pinopar ni si Jehu. Jelaahu pasiapon harajau ni pinopar ni Israel. Jadi diari nasasadai penggolhonokku ma sior ni Israel di rura Jisrael. Dungi gabe-gabean musema boru-borui. Jala ditubuhon sada boru. Dungi didok Jehovah matuibana. Joma guarna naiso hinasian. Aidang be marpangulahi rohakku tu pinopar ni Israel. Manang marpamuati rohakku tu nasida. Alai marpangulahi ma rohakku anggo tu pinopar ni si Juda. Jala paluokku nasida marhite-hite Jehovah debata nasidai. Alai dang paluokku marhite-hite sior manang pudang, manang hamusuon, manang hoda, manang jolma parsiudulpe. Jadi dung sirang susu nai sohinasian, gabe-gabean museng ma buru-buri, jala ditubuhon sada anak. Jadi ninna Jehovah ma, joma guarna lo ami, aidang bangsokku hamu, jaladang hamu napunaaw. Ola nido sahatna. Di hamu na dongan na hinakulongan, di barita nauli di mingguta sa darion, mangajari hita manugunogu ngolu ni hapor siyauta. Didok di hatabatak, sa nibayan tu halangulu, alay saylao tu talaga. Ima gobaran ni ngolu ni bangso ni debata, dipili debatado na sida, ditogu debata na sida, dilehon debatado sa dok, holong ni rohana, tutonga-tonga ni bangso na pinilit na. Alay jojot bangsoi manibil, jojot bangsoi manudalhon debata, alay jojot bangsoi mardebata sileban. Alay barita nauli di mingguta sa darion, diajari dohita, taringot tungolu ni si Hosea. Salah na pinili ni debata, panurirang ibana, ditodo debata ibana, paingoton bangsoi, asamu banyan, asamananda holong ni roha ni debatanyan, asamananda hasitongan ni debatanyan, asamananda holan debatado, naboy, mangalehon haluaon, mangalehon las ni roha, mangalehon ng akanauli na dinggan. Dihamu akamanami inanami di bagasan Kristus. Roha tani debata, tu si Hosea. Di joy bana. Dipili tibana. Ikon borha tibana, laho mabuat si Gomer gabi inatana. Secara kemanusiaan, si Hosea, ima panuriang ni debata, na pinili ni debata, si buwan barita nauli, ale si Gomer sadiri, si babi jalang, ahado masuk ni debata, ubane ko disuruh debata Jehovah ibana. Laho mabuat si Gomer, hape secara sosial ngadau bedana. Antara na pinili ni debata, dohot boru-boru si babi jalang. Alay na menarik. Alanung nga dipilih Jehovah ibana. Ikonolo di bana uduk tu parsuruon ni debata. Ido na menarik bahan jamitaon. Haudukon manangihon suara ni debata. Haudukon laho mangoloy debata. Haudukon laho pasangapon debata. Dangadong pajuaw ni dibana. Dangadong dibana madog. Dangolo al Tuhan. Alay radi ibana manangihon suara ni Jehovah. Radi ibana mangulahon hata ni Jehovah. Ido na menarik. Ido kon lohot di bagasan ngulu niya kajolma na porsia di bagasan Jesus. Radi manguloy hata ni debata. Alahata ni debata, ido naboy mangalihon haluaw di tordim, mangalihon haluaw di bagasan ngulum.
Molo ditangihon hata ni debata. Debata bertanggung jawab. Debata mangalehon sadok hagugo di bana. Asa mampu ibana mangulahon. Nang pemaraloi tu pikiran ni jolma. Maraloi tu kebiasaan ni jolma. Alai si Hosea. Son panurirang ibana. Radi ibana manangihon. Suara ni Jehovah. Di barita na ulion. Dung giolo ibana. Dung sahat-hata ni debata tu ibana. Dibuat ibana matutu si Gomer. Si babi jalangi. Na menggambarkan doi taringot kondisi. Menggambarkan doi taringot tu keadaan ni bangsoi. Na menggambarkan doi pangalahon ni bangsoi. Na menggambarkan doi ngolu naso uduk tulomo ni roha ni debata. Ata bohado nuaing ngolutta songoni. Ata bohado nuaing pangalahot ta songoni. Ata bohado nuaing godang ngolu ni nang pinili ni debata. Nang tinodo ni debata. Alay dang mangulahon lomo ni roha ni debata. Alay si Hosea setia do ibana di lomo ni roha ni debata. Di tubuhon matutu. Tolu danak di bana. Dua bawa. Sadaburu. Si Israel. So hasian. Nai so hinasian. Lau soni lo ami. Rikodo tutu goar. Goar ima sada identitas. Dangadong sada pe di Portibion na sodong. Goarna sudido margoar. Napatuduhon keberadaan ni bana. Napatuduhon identitas ni bana. Gabe disuruh debata. Ikonodo goarna. Si Israel. Ai dipatuduhon nido. Hamumuruk ni Jehovah. Ala marutang mudar. Ala marhite turpokon. Gabe di johodo. Songo dia tutu pangalahu i. Alay ditubuhon museng. Di si Hosea dohot si Gomer. Naung pinasada ni debata. Ditubuhon museng. Naiso hinasian. Jala. Biajari. Ditogu-togu do hapek kita. Ia lapatan ni nasida. Ima tolu gabaran. Lo amin. Aidang bangsokku behamu. Jaladak kamu napunaaw. Gabaran taringot tu yanakon ni si Hoseaon. Ima tolu gabaran namasay borat si tutu. Nagabe gobaran pangalahon ni bangsoi. Nagabe gobaran ni nasida manudalhon debata. Dang bangsokku be. Dang asiakku be. Jaladang lomo rohakku mida dasida. Ala ditudal honau. Dang lomo be rohakku mardida bangsoi. Ala disuada honau. Ala mardebatasi leban nasida. Dihamu amanami inanami nang ruas ni urieta saluhutna. Nani haulongan di bagasan goar ni Jesus Kristus. Hape ujahata debata satia di bagasan holongna. Dia do na pinangido ni debata marhiti Jesus Kristus di partiket tanuay. Dia do asamulo mula kita non san garejaon. Adong sesuatu na menarik. Adong sibuanota nagabi ojahan ni partodiota. Nagabi gugutta. Mangadupi ragam ni hamaolo di tonga-tonga ni Portibion. Nang pe gudang masalai. Nang pe gudang tantangani. Alay debata. Naung ro di tonga-tonga ni ngulut tamarhite Jesus. Naung mate, naung mulak mangolu. Humok ko po. Humok ko pau. Asagabi jolmane baru hita. Dia do. Naboy lehonota. Lehonon di barita na ulion. Di bagasan nguluta adong tulu. Nagabe
bohalta di era 4.0 digitalisasi na. Di zaman na semakin cepaton. Na parjulo argado rumah tangga na pinasada ni debata. Ay debata do mamilit. Debata manodo. Debata mamasumasu. Laos debata Jehovah di bagasan Kristus mangalehon gogo makaholongi dohot. Mangargahon rumah tanggai. Gudang do masalah di tonga-tongan di rumah tangga. Boidora secara pikiran ni ajol mau dang cocok otuson. Dang cocok atusan. Dang selepel. Berbeda tutu. Di tonga-tonga ni keluarga. Di tonga-tonga ni hamoraon. Manang rupa. Manang dia pi. Alai gabaran ni panuirang Hosea. Digabarhon di bagasan ngulut panuain. Hagugoon ni debata, holong ni roha ni debata. Boido pasadaho ni. Songod debata tu tonga-tonga ni bangsonay. Mangalakup bangsoi. Mangulahon na Solomon ni roha ni debata. Alay debata makaholongi. Bangsonay nang pehita. Ikom masyaholongan do di tonga-tonga ni keluarga. Itu yang pertama. Itu na perjulo. Molo dipilih debata argahon pamilito ni. Molo ditodo debata argahon. Naung debata pasadahon. Nasoboy rumah tangga ni hala Kristen. Sirang angguso sinirang ni hamateya. Ido na diajaran. Pribadi. Sosok si Hosea. Naradi ibana. Manguloy. Dohot makaholongi debata. Nang dongan na sabagas. Nang pejot-jot, dongan na sa bagasisi gomeri, mangulahon na sapatut, diadupan ni debata, nang ditonga-tonga ni keluarga. Napaduahon dia do, diajari do hita marhite barita nauli, debata sa tia di bagasan holong na, dibaritahon, pardalanan ni ngolu ni si Hosea, dipatuduhot tutu, songo dia pardalanan rumah tangga si Hosea, law songo dia, debata mangalihon gowar. Biyak kayanakon ng buru ni si Hosea ng si Gomeri. Napaduahon. Diminggut ta sa daryon ditogu-togu do hapek kita. Molunung nga debata mangalihon. Molunung nga debata mamilit. Mangalihon paso-paso. Na magabar tong taringot tu identitasi sa diri. Na magabarhon taringot tu pangalahoy sa diri. Na magabarhon taringot tu pardalanan ni bangsoy. Nang ditikitope. Dileho debatado di itaguar. Alay gowar na baru. Dang sembarangan gowar. Alay gowar na baru di bagasan mudar ni Jesus. Lo amin. Jisrael. Naiso hinasiyan. Gabe diasii. Gabe ami. Gabe bangsokko. Berarti ang guhita noaing goar ni baru. Ima goar ni Kristus. Naong mangulo di bagasan nguluta. Dang goar na sembarangan ni. Ianakon ni debata. Napuna ni debata. Debata mangalihon dihita sa dagoar ni baru. Imayanakon na tinubos ni debata. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Ima goar ni baru. Gabi anak boru ni debata hita. Napuna ni debata hita. Naung dilihon debata dihita haluaon. Argado goari. Nasa sarobang dohot portibyon. Ima goar ni Kristus. Maringan. Di bagasan nguluta, gabi goar ni baru mahita. Naung ginohan ni Todi ni debata. Gabi halomoan magwartay. Di tonga-tonga ni nguluon. Di tonga-tonga ni keluarga. Nang dipardala ni nguluta si ganopari. Siya-siya mahita. Napuna ni debata mahita. Debata ma di bagasan Kristus. Imam marnapunahon hita. Gabi anak hahulongan mahita. Ala parholong do Jesus. Naong manubos paluahok kita. Napatuluhon.
Dia muna amanami inanami nang ruas ni Huria. Dito do hita marhite barita na ulion. Anggo bangsa Yuda diasi de bata. Dihahulongi de bata. Dipalua de bata. Di bahini nang pesi pata kecewa Tuhan ni marhite hita. Alay setia do ibana. Manugu hita. Mabuah kita. Tungolu na makahulongi de bata. Di bahinido asamolo nunga diasihi diahulongi de bata hita. Diajari mahita marhite barita na ulion. Diajari maganop keluarga. Diajari maganop jolma ng tinubos ni debata. Diajari maganop jolma ng pinebaru ni debata. Satia maho manghihuto Jesus. Satia maho ditonga-tonga ni keluargam. Satia maho mangargagon hata ni debata. Sianido dapokmu pasu-pasu ng las ni Roha. Asa unang manibil ho niyan. Tulomo ni Roha ni Portibion, godang do sega nuang rumah tangga ala ni Hepeng, godang do nuang rumah tangga sega ala ni Jabatan, godang do nuang ngolu ni Halak Kristen, sega ala ni Haulion ni Portibion. Kuasai dirimu, kuasai rumah tanggam, kuasai ngolu ni haporsyamu. Asa halomoan, asa gabi bangso ni dibataho, gabi parjabar di surgo hasonangani. Uloy mamana. Haholongi matuhani. Lehonon nama pasu-pasu. Nang surgo. Nang las ni Roha di bagasan ngulong. Hapaw si bana. Satia maho. Diadopan ni Kristus. Amen. Bertanya kita. Maulian ti Roha nami di ho Tuhan. Ragam don na hubulus sami. Najut maralo tulomo ni Roha ni Portibion. Alay mulo hatam nunga marurat, maparbuwi. Mulo nunga tangi hami di hatam, ulun nami dui. Ay hatamido mga lehon haluaon. Hatamido mga lehon las ni Roha marhite Jesus Kristus nang manubus sami. Dilaho ko do tutugoar ne baru di bagasan ngulo nami. Imagoar di bagasan Kristus. Gabi na punapa mi, gabi anak komu hami. Gabi diasiho kami. Gabi ho Tuhan na mga lehon na kalas ni Roha di bagasan gulo nami. Ajari hami Tuhan. Asa makahulungi ho. Songoko nunga makahulungi hami di bagasan Kristus. Radiho mati. Mangulu. Laos mga lehon ngulu ne baru ng surgo hasunangan. Ajari mahami Tuhan. Laho patupahon hasitongan. Holong ni Roha dalan nami Tuhan. Laho mamuji pasangapuk ko. Di tonga-tonga ni rumah tangga. Ngulu. Nang di tonga-tonga ni Portibion. Gabe jolma na setia hami. Ala nung nga setia ho. Makaholongi hami. Di tonga-tonga ni nguluon. Sa di homa ngulu nami. Amen. Maride bukede HKBP nomor 227 ayat 1-2. Jesus ngulu ni toldiku. Buku logu 26. Laos tapasama pilihan paduahon. Jesus
martang yang mahita tatangya koma piliata. Ali di batama nami na di banugitsang. Hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dingkan. Dohon nasa ulibasan na mauliutus. Hupasat tami masian na nilumi tuhami pilihan nami tuho. Sayja lo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyak kami pilihan non. Pati bulhon harajamu di tonga ni huriam do di portibyon. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asa lam tadahami gudang ni silelew mito hami. Asa lam girgir hay madok mulyate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia namin na di banugitsang. Say pinarbadiyam aku armu. Say ro maharajon mu. Say saut maloman ni roham di banua tongon songon na di banugitsang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Si samadusa nami songon panisa nami. Dido sanidongan na mardusa tuhami. Unak kami tugi hutu pangunjunan. Palua mahami siyan pangako. Mulak mau di bagas dame, jalohamu ma pasu-pasu siya Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di bata mako. Di sordak ko Tuhan di bata mabuhin na tuho, jalasi maruhana midaho. Di padopak ko Tuhan di bata mabuhin na tuho, jala di pasorhon madamena tutod di mo nabi. Amen. Selamat hari Minggu untuk kita semua. Horas.